Hūfanga pē ngaahi ko Siona Fakatu pē mei he fale. Ka tau mamau au ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ʻi heʻetau polokalama ko eni ke tokanga ki he fanga kiʻi ʻīsiu pē ʻoku moʻua e toʻutangata, ka ʻoku ʻi ai e lau ʻa e Tohi Tapu ki ai, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u tokanga ʻi heʻetau polokalama ko eni, ki he ʻululoloa ʻa e kakai tangata. ʻOku fuoloa mai foki eni ʻa e nofo mai ʻa e, hangē ia ʻoku ʻalu ia ʻi he ʻaho ni ke, ko e tokua ko e sīpinga ia ʻo e kuonga. Ko e ʻululoloa ʻa e mātuʻa tangata. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai e meʻa ʻa e Tohi Tapu ki ai, he ko e ʻuhinga ʻo e fakamatala ko eni, he ʻoku tokanga e Tohi Tapu ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakanatula. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha fakahinohino kiate kitautolu ʻi natula. Hangē ko eni, ko e fakahinohino fakaenatula ki he mali, ko e tangata mo e fefine. Pea talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu Loma vahe 1, pea ko e veesi 26 ki he 28. ʻOku taʻefakaenatula ʻa e feholiʻaki ʻa e tangata ki he tangata, mo e fefine ki he fefine, ke fai fakasōtoma. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa pehē, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino fakanatula kiate kitautolu, ke tau tokanga ki ai pea tau muimui ki ai, pea ʻoku kau ai mo e louʻulu. Ko e fakahinohino fakaenatula ʻoku hā ʻia 1 Kolinitō vahe 11, pea ko e veesi 14 mo e 15, pehē ʻe Paula ai, ko e kakai fefine, ʻoku fakanatula kia kinautolu ia ke nau ʻululoloa. Pehē ʻe Paula ko e ʻuhinga ʻo e ʻululoloa ʻa e fefine, ko e ʻufiʻufi ia hono ʻulu koeʻuhi ke ne hanga ke pau ke ʻai hono tatā pe ko hono veili, ʻi heʻene haʻu ki he lotu, ke ne fakahā ʻoku ne nofo ʻi he malumalu ʻo e langilangi ʻo e kolōlia ʻo Kalaisi, mo e ʻOtua, ʻa ia ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi, ko Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e siasi. Ka pehē ʻe Paula, ko e tafaʻaki ʻe taha, ʻo ka ʻululoloa ha tangata, ko e meʻa taʻengali, ʻa ia ko 1 Kolinitō vahe 11 veesi 14. ʻE ko e foʻi veesi ʻoku pehē, ʻikai ʻoku hinoiʻi kimoutolu ʻe natula, ka ʻululoloa ha tangata ko e meʻa taʻengali kiate ia. Mahino ʻaupito kiate kitautolu ai, ko e ʻululoloa ko ē ʻa e tangata ʻi he lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu mei natula, ko e meʻa taʻengali ia, it's a disgrace fakapālangi. Ka naʻe ʻi ai e ngaahi taimi, ʻa ia ko ʻetau sio ki he toenga ʻo e Tohi Tapu ke fakahinohino kitautolu mei ai, ke fakahinohino ko e taimi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ai ʻa e ʻululoloa ʻa e kakai tangata he ngaahi tūkunga fakalotu. ʻI ai e kakai naʻe pehē ko e kakai moʻui fakatapui, hangē ko e kau pātele nai ʻi he ʻaho ni. Kau kia Samisoni, naʻe pehē naʻe kau kia Samiuela, ʻe tukupā ko ē ʻaʻana te tau sio ki ai, pea kau ki ai mo Paula he ngaahi taimi ʻe niʻihi. Naʻe fakatapui ʻenau moʻui, ka naʻe ʻikai ke fakatapui ki he mate, ka naʻe fakatapui fakataimi, pea ʻi he taimi ʻo e fakatapui, naʻe ui, naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino kinautolu ki he ngaahi meʻa pea naʻe kau ai ʻa e ʻikai ke hoko ha tele ki he ʻulu ʻo e tangata. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku ou ʻilo ko ē ʻi he fakamotuʻa ko e nofo Nāsili ki he ʻOtua pe ko e nofo moʻui fakatapui ki he ʻOtua. Ko Nōmipa vahe 6 eni pea ko e veesi 5 ki he 8. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fakahinohino ko eni. Ko e ʻaho kotoa pē ʻo e fuakava. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ki he fuakava ko e moʻui fakatapui pe ko e moʻui fakanāsili. ʻO ʻene mahuʻi, ʻe ʻikai hoko ʻa e tele ki hono ʻulu, kae ʻoua ke ʻosi ʻa e ngaahi ʻaho, ʻa ia kuo mavahe ai ia kia Sihova. Mahino pē ʻoku fakamavaheʻi ʻene moʻui fakatapui ia ke nofo kia Sihova, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi ʻaho, pe ʻoku ne hanga ʻo tuku ki ai ha māhina ʻe taha, pe ko ha māhina ʻe ono, pe ko ha taʻu ʻe ua, pea talamai leva ʻe hoko atu e fakamatala pē, pea ʻe māʻoniʻoni, pea te ne tuku ke lōloa ʻa hono louʻulu. Ko e ʻaho kotoa pē kuo mavahe ai ia kia Sihova, ʻe ʻoua naʻa ofi ange ia ki ha sino kuo mate, he ʻikai te ne fakaʻuliʻi ia koeʻuhi ko ʻene tamai, pe ko ʻene faʻē, pe ko hono tokoua, pe ko hono tuofāfine, ʻo ka nau ka mate. Koeʻuhi, ko e fakatapui ia ʻi hono ʻulu ʻe hono ʻOtua. Ko e ʻaho kotoa pē ʻo ʻene mavahe, ʻoku māʻoniʻoni ai ia kia Sihova. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa naʻa tau lau ki ai, ko e kakai naʻe fakamavaheʻi maʻa Sihova. Feinga fakakaukau ko e hunuki, meʻa faka-Tonga motuʻa. Naʻe haʻu pē houʻeiki ʻo fou mai hotau ngaahi ʻapi ʻo saiʻia haʻate kau hopa, pe ko haʻate ngoue ʻufi pea ne hanga ʻo hunuki, ko ʻene hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻo fakatapui ko e meʻa ia ʻaʻana. Ko e kuonga eni kimuʻa ko ē teʻeki ai ke hoko mai e lotu faka-Kalisitiane ke ʻomi e lao ke fakahinohino ʻaki kitautolu. Naʻa tau nofo pōpula kotoa pē ki he houʻeiki mo e tuʻi. Ka ne taʻeʻoua e hoko mai e lotu faka-Kalisitiane mo e fakakaukau kuo ngaohi kitautolu kotoa pē ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻo langi. Pea ko ia ai naʻe tuʻutuʻuni leva e Tāufaʻāhau ʻe tauʻatāina e tangata kotoa pē kae puleʻi kitautolu ʻe he konisitūtone pea mo e lao. Kae kehe, ko e moʻui fakatapui, pe ko e moʻui faka-Nāsili ia, pe ko e moʻui fakamavahe kia Sihova. Ko e paaki motuʻa eni ʻoku ou talanoa atu ai. Pea naʻe fakaʻilonga ʻaki hono fakamavaheʻi kia Sihova, mo hono fakatapui kia Sihova, ʻa e tuku ke loloa e ʻulu ʻo e tangata ko ē naʻe fakatapui. ʻA ia, hono fakalea ko eni, naʻe fakatapui ia ʻi hono ʻulu ʻe hono ʻOtua. ʻA ia naʻe ʻikai ke fai noaʻia ʻa e ʻulu loloa. Naʻe ʻuhinga e ʻulu loloa, mahino leva ka sio pē ki ha tangata ʻulu loloa, mahino ko e tangata ia kuo fakamavaheʻi, kuo fakatapui ʻene moʻui, ko e tangata ia kuo faka-Nāsili ʻene moʻui ki he ʻOtua. Fakahinohino ko ē naʻe ʻave ko ē kia Samisoni. ʻA ia, ko Samisoni, Samisoni ko e taha e kau fakamaau ʻo ʻIsileli, ko e kau fakamaau ʻo ʻIsileli, ko e kau toʻa. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu kinautolu ko e kau toʻa, ke nau fai e fakamoʻui ʻo ʻIsileli mei honau ngaahi fili. Kuonga ko eni ʻo e kau fakamaau, tau fakatalanoa ki heʻetau ngaahi polokalama, ko e kuonga ia ʻo e siakale ʻo e angahala. Pea naʻe ʻuhinga e siakale ʻo e angahala, ko e fai angahala ʻa ʻIsileli, tautea kinautolu ʻe he ʻOtua, ʻave kinautolu ki honau ngaahi fili, ka nau ʻi honau ngaahi fili, nau tangi kia Sihova, kole fakamolemole, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau mai e fakamaau, fakamoʻui, tauʻi kinautolu honau ngaahi fili, fakahaofi, toe foki pē ʻa ʻIsileli ia ʻo fai angahala, toe repeat pē, toe hoko pē meʻa tatau e foʻi siakale ʻo e angahala. Pea naʻe kau ʻa Samisoni he kau fakamaau ko ē ʻo ʻIsileli. Ka ko Samisoni naʻe fakatapui ia mei manava. Pea naʻe haʻu e ʻāngelo ʻa Sihova ki heʻene ongo mātuʻa, Mānoa pea mo hono mali. Pea ko ʻene lea eni, Hā ia Fakamaau vahe 13 veesi 5, naʻe pehē, Vakai, te ke feitama koe, ko e lea eni ki he fefine, pea fanauʻi ʻa e tama, pea ʻoua naʻa ʻai ha tele ki hono ʻulu, koeʻuhi ke hoko ia ko e taha fakamavahe ia ki he ʻOtua mei he manava. Pea ʻe kamata ʻe ia ke fakamoʻui ʻa ʻIsileli mei he nima ʻo e kau Filisitia. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ki ai, ko e meʻa naʻe tuʻutuʻuni, ʻe hoko ia ko e taha fakamavahe ki he ʻOtua, talu pē mei manava. Pea ko e meʻa leva ʻe hoko, heʻikai pā ha tele ki hono ʻulu. Sio, ʻa ia ko e fakaʻilonga ia ko ē hangē ko e talanoa ko ē ʻa Nōmipa vahe 6. Naʻe fakatapui ia ʻi hono ʻulu, ko e ngaahi ʻaho ko ē ʻo ʻene fakamavahe kia Sihova, ʻe tuku ke loloa hono ʻulu. Pea naʻe hoko ʻa Samisoni mo e meʻa pē talanoa, ko e ʻaho ko ē naʻe hanga ʻe Tilila mo e kau Filisitia ʻo kosi e ʻulu ʻo Samisoni, mahino leva ia ko hono tuʻusi ia mei heʻene fakamavahe ia meia Sihova, pea ko e ʻaho ē naʻe mole ai hono ivi. Koeʻuhi, mahino kiate kitautolu e talanoa ʻa Samisoni, ko e ʻulu, ko e fakaloloa ʻo e ʻulu, ko e fakaʻilonga ia e loloa ʻo e fepikitaki ʻa e tangata ko ē kuo fakamavahe ʻene moʻui kia Sihova, mo Sihova ko hono ʻOtua, ʻoku ʻi ai ha ivi mavahe ʻoku ne maʻu meia Sihova ke fai ʻaki ʻene ngaahi ngāue. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻetau talanoa ki heni, ʻi he Tohi Tapu naʻe ʻikai ke ʻai noaʻia pē ʻulu loloa. Naʻe mahino ʻaupito ko e ʻulu loloa ko e meʻa ia ko e langilangi ia ʻo e fefine. Ka ʻulu loloa ha tangata, matala ko ē naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ko e meʻa taʻengali, pe ko e meʻa fakamā ia kiate ia. Tau hiki mai mei he tohi Fakamaau ki he tohi ʻuluaki Samiuela vahe 1, pea ko e tukupā eni ʻa ʻAna ko e faʻē ʻa Samiuela. ʻA ia naʻe pehē ʻe ʻAna kia Sihova, ngata ʻene lotu ko ē naʻe haʻu maʻu pē kuonga kovi ko eni ʻo ʻĪlai, pea mo ʻene ongo foha ko Hofinai mo Fineasi. Naʻa nau maumauʻi e tapu ko ē ʻo e feilaulau ʻa Sihova. ʻA ia, naʻa nau ʻikai ke nau kai e meʻa tuʻutuʻuni, ka nau kai noaʻia pē nautolu, filifili pē nautolu e meʻa kotoa pē naʻa nau saiʻia ai e feilaulau, nau kai nautolu. ʻO mole ai e toputapu e ngaahi feilaulau kotoa pē. Ka ʻi he lolotonga e fai taʻengali ko ia pea mo e fai fakataʻetaʻekuhā ʻa e ongo foha ʻo ʻĪlai. Naʻe toutou haʻu e tangata ko eni ko ʻElikena mo hono ongo uaifi ki Selusalema ke fai ʻenau tauhi kia Sihova. Hangē pē ko e tuʻutuʻuni ʻa Mōsese, tuʻo tolu he taʻu kuo pau ke hā e mātuʻa tangata ʻIsileli ʻi he ʻao ʻo Sihova. ʻA ia naʻa ne siʻi ʻomai hono ongo mali, pea haʻu ai mo e siʻi fefine ko eni ko ʻAna, Penina fefine taha, naʻe fānau, ka naʻe ʻikai fānau ʻa ʻAna. Pea kole mo kole ʻa ʻAna. Pea ko e taha eni ʻene ngaahi lotu ko ē naʻe fai, Talanoa ki ai ʻuluaki Samiuela vahe 11, vahe ʻuluaki veesi 11 ki he 12. Pea foki ko e, naʻe hū atu siʻi fefine ʻo lotu he ʻao ko ʻIlai, fakakaukau ʻa ʻIlai kuo nā e fefine. ʻI heʻene tala mo ʻene hangē ʻoku valevale lau pē hono ngutu, he tala ki he ʻOtua hono mamahi. ʻUluaki Samiuela vahe ʻuluaki veesi 11 mo e 12, ʻa ia ʻoku pehē. Pea naʻe fai ʻe ia, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa ʻAna, ʻa e fuakava ʻo ne pehē, Sihova ʻo e tokolahi, kapau ko e moʻoni te ke ʻafio mai ki he mamahi ʻa hoʻo kaunanga ʻo manatuʻi au, ʻo ʻikai fakangaloʻi ʻa hoʻo kaunanga, ka ke foaki ki hoʻo kaunanga ha tama. Pehē te u foaki ia kia Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui, pea he ʻikai ʻai ha tele ki hono ʻulu. Pea naʻe pehē ʻi heʻene lotu maʻu pē ʻi he ʻao ʻo Sihova. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, naʻe hanga ʻe ʻAna ia ʻo fakatapui ha tama ʻe ʻomi ʻe Sihova maʻana, ʻe foaki ia pē ʻaho kotoa pē ʻene moʻui, he ʻikai ʻai ha tele ki hono ʻulu. ʻA ia, so, ʻikai ke toe hanga ʻe ʻAna ia ʻo pehē ʻe fakamavaheʻi ia kia Sihova. ʻOsi mahino pē ʻi heʻene pehē he ʻikai ʻai ha tele ki hono ʻulu, he tangata ko eni, hangē ko e lau ko ē Nōmipa vahe 6, ʻe fakatapui ia ʻi hono ʻulu ʻe hono ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻuhinga ē, ʻe fakatapui ia ʻi hono ʻulu, ko e fakaloloa ʻo hono ʻulu, ko e fakamahino ia, ʻe taimi fakatapui. Ko e moʻui ʻoku fakatapui ʻi hono ʻulu maʻa Sihova. Sio ko e meʻa naʻe hoko ko ē, ʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tali e lotu ʻa ʻAna, pea ne foaki e kiʻi tangata ko Samiuela, manatuʻi naʻe ʻosi ia, pea toe fānau ʻa ʻAna toko nima kehe. Sio, ko e ʻaloʻofa ko ē hotau ʻOtua, mo toko paʻa. Ka mou nofo ki he ʻOtua, kole mo kole ki he ʻOtua. He ko hotau ʻOtua ko ē ʻoku ne fakaava e manava. ʻIkai ko ha meʻa fakaenatula ia. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ne fakaava e manava, koeʻuhi ke fānau ki ai haʻatau fānau. Kae kehe, ko Samiuela ia mo ʻAna. Tau hiki mai mei he Fuakava Foʻou, pea tau ʻilo ai tā ko e ʻaposetolo ko Paula, naʻe ʻi ai mo e ngaahi taimi ʻene moʻui, naʻa ne fakamavahe, naʻa ne moʻui fakamavahe. Pea naʻa ne hanga ʻo tukuange ia, ke fakamahino, ʻoku ne vāofi ai mo hono ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ou tui ko e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku tau faʻa fai he ʻaukai nai. Naʻe fai ʻe Paula ia ʻaki e fakaloloa hono ʻulu. ʻA ia, talanoa ki ai Ngāue vahe 18, veesi 18. Pehē leva ko e foki mai ʻa Paula, haʻu mei Kolinitō. ʻA ia naʻa nau ʻi Kolinitō, mo Pisila, mo ʻAkuila. Pea, ʻe talanoa naʻe pehē, pea naʻe kei nofo ai ʻa Paula ʻo fuoloa, pea toki māvae ia mo e kāinga ʻo ne folau mei ai ki Sīlia. Pea naʻe ō mo ia ʻa Pisila mo ʻAkuila, kuo tomuʻa fafai hono ʻulu ʻi Senikelea, ko e meʻa ʻi heʻene fuakava. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu he fakahinohino ko eni. Naʻe ʻi ai pē taimi, ngaahi taimi he moʻui ʻa Paula, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo tuku hono ʻulu ke loloa, koeʻuhi ko ʻene hanga fakatapui ia ki he ʻOtua, pea naʻe ʻi ai pē ngaahi taimi ʻi heʻene moʻui naʻa ne pehē, ne fakaʻamu ke fakatapui ia ki he ʻOtua. He ko e moʻui fakatapui ki he ʻOtua, ko e malanga ko ia Nōmipa vahe 6 ʻoku pehē ni. ʻOku te hanga ʻo haʻi ʻaki ʻete moʻui ʻa e folofola ʻa Sihova. Ko e haʻi ʻaki ʻete moʻui ʻa e folofola ʻa Sihova. Ko hono moʻoni foki ʻoku totonu ke pehē moʻui ʻa e kakai kotoa pē ʻo e ʻOtua. Ke haʻi ʻaki ʻetau moʻui ʻa e folofola ʻa Sihova. Ko e taimi naʻa ne tomuʻa fafai hono ʻulu ʻi Senikelea, ko e meʻa ʻi heʻene fuakava. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻene fuakava naʻe fai. Naʻe ʻi ai ʻene tukupā naʻe fai ki he ʻOtua, pea naʻa ne nofo ke ne hanga fakaloloa hono ʻulu, hangē ko e lau ko ē ʻa Nōmipa vahe 6, ʻo ne fakatapui ia ʻi hono ʻulu ʻe hono ʻOtua. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko e foʻi taimi, ʻene tukupā, ʻene fuakava, pe ko e hā ʻene faʻahinga fuakava naʻe fai. ʻOku pau pē ko e ngaahi meʻa fekauʻaki mo e kosipeli. Mahalo pē ko e ngaahi meʻa ke manatuʻi ko e naʻe lahi siʻono fakamamahiʻi, pea naʻe lahi hono toutou taaʻi ia, ʻo ne fakamatala ko e tautea ko ē ʻa haʻa Siu ʻe taaʻi tuʻo 39. Naʻe tuʻo nima hono fai kia Paula. Ne fakamatala ki ai ʻi he 2 Kolinitō vahe 11, fakaʻuta ange. Pau pē ʻi he taimi naʻe fakalotosiʻi ki heʻene moʻui, siʻene fononga holo mo e kosipeli, lahi hono fakamamahiʻi. Naʻa ne fai ʻene fuakava, ʻene tukupā, pau pē ko ʻene tukupā, fakapapauʻi, heʻikai te ne liʻaki hono ʻOtua, heʻikai te ne tukuange kosipeli, te ne fai ke aʻu ʻene ngāue. Hangē pē ko ē ʻoku ne toki talaloto ʻaki ʻi heʻene lea ko ē ki he kau faifekau ʻEfesō ʻi Mileto he Ngāue vahe 20, ʻikai ke ne lau ʻene moʻui ko ha meʻa. Kehe pē ke kakato ʻene ngāue naʻe fai ki he kosipeli. Kae kehe, tau ʻilo heni naʻe kau pē mo Paula hono tauhi ʻa e fakaloloa hono ʻulu koeʻuhi ko ʻene fuakava, pea toki ʻosi e foʻi vahaʻa taimi, ko ʻetau lau, Naʻe ʻikai ke pehē ia ko ha meʻa naʻe fai, ʻe hangē ko e fuakava ʻa e kau pātele ke fuakava ki he mate. Naʻe fai fakataimi pē, pea naʻe ʻilonga foʻi taimi ko ia naʻe fakaloloa e ʻulu, pea ko ʻene ʻosi pē, pea toki kosi leva hono uʻi. Ko Ngāue vahe 21, foki atu ʻa Paula ki Selusalema, hanga leva ʻe Sēmisi mo e kau faifekau ko ē naʻa nau ʻi Selusalema, ko ē naʻe lahi hono laukoviʻi ʻo Paula ko ē ʻe he mātuʻa Siu ko ē naʻe lotu, ʻo nau pehē tokua ʻoku ne akoʻi ʻe ia e kakai ke nau hiki mei he lao ʻa Mōsese, pea nau laukovi ki he temipale. Mahino pē foki ko e maʻuhala. He ʻoku ʻikai ko ʻene ʻuhinga ke hiki mei he lao ʻa Mōsese, ko e ʻuhinga ʻa Paula, kuo tau mate ki he lao. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau toe moʻui tautolu ke tau tauhi e kupu kotoa pē ʻo e lao, he ʻoku tau moʻui tautolu maʻa Kalaisi. Pea ʻia Kalaisi, ko e kovinānite foʻou ia ʻoku ne ʻomai e lao ʻa Kalaisi, lao ʻa e ʻOtua, ʻo tohi ʻi hotau loto, koeʻuhi ke tau talangofua, fie talangofua ki he lao ko ia. ʻA ia ʻoku ʻomai fuʻu, ko e meʻa ʻoku hoko ko e ʻomai fuʻu ivi foʻou. Ko e lao ko ē ʻa Mōsese naʻe tohi maka pē ʻi tuʻasino. ʻIa Kalaisi, kuo ʻomi e lao ʻo tohi ki hotau loto, ke tau fai fiefia, pea ʻoku ʻikai ke tau kei ongoʻi ʻoku fakamafasia ʻa e tauhi e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kae kehe, pea faleʻi leva ʻe Sēmisi mo e kau faifekau ʻa Paula ʻo pehē, ʻoku ʻiate kimautolu ʻa e kau tangata toko fā kuo nau fai e fuakava. Hā ʻenau fuakava naʻe fai, tau ʻilo heni tatau mo e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Paula, naʻe kosi hono ʻulu ʻi Senikelea. Ko Senikelea ko e taha ia e ngaahi kolo ko ē he fononga holo ʻi Kalisi, ngaahi feituʻu ko ia. Pea ko e faleʻi naʻe fai ko ē ʻe Sēmisi, Sēmisi foki ko e palesiteni ia ʻo e siasi ko ē ʻi Selusalema, naʻa ne fetongi ʻa Pita. Sēmisi tokoua ʻo e ʻEiki, tehina ʻo Sīsū. Ne faleʻi leva ʻa Paula, pea ke ʻave ʻa kinautolu, ʻa e foʻi toko fā ko ē naʻe fai ʻenau fuakava, pea mou fakamaʻa mo kinautolu, pea ke totongi maʻanautolu, ka nau fafai honau ʻulu. Pea ʻe ʻilo ai kotoa pē ko e ngaahi meʻa kuo nau fanongo ai kiate koe, ko e launoa pē. Pea ʻoku ke angimui koe mo ke fai ki he fono. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko Ngāue vahe 21, veesi 23 ki he 24. ʻA ia, faleʻi ko ē naʻe fai ʻe Sēmisi mo e kau faifekau, ke ne hanga ʻo fakahā ʻoku ne tauhi ʻe ia mo e tuʻutuʻuni ko eni e fakamavaheʻi, pe ko e moʻui fakatapui, fakataimi kia Sihova. ʻA ia ko e fakaloloa ʻo e ʻulu, pea ʻoku poupou ki he kau tangata ko eni, ʻe toko fā naʻe fai ʻenau fuakava, pe ko e hā ʻenau fuakava, ko e faʻahinga fuakava foki ko eni, naʻe ʻomai leva ia ʻe he kau Kalisitiane ʻo fai ʻaki ʻetau tauhi ko ē ʻo mohe ʻa e ʻEiki. ʻUhinga ko ʻetau sākalamēniti, ko ʻetau sākalamēniti pea ʻoku tau fuakava ai, tau tukupā, naʻe sio ki ai e tangata ko ē ko Plini, ʻi he taʻu 112 nai kimuʻa he kuonga ko ē ʻo Kalaisi. ʻO ne sio ki he kau Kalisitiane, pongipongi kotoa pē ʻoku nau fai ʻenau sākalamēniti, pea nau fuakava ke nau feʻauaki, ke nau tāmate, nau fuakava ʻenau moʻui ko ē ke nau moʻui tauhi ki he, kae kehe. Pea naʻe ʻalu leva ʻa Paula mo e kau tangata ko eni, naʻe fai ʻe Paula e meʻa ko eni. ʻO ne pehē, ko e ʻuhinga ke fakahā ʻoku ne angimui mo fai ki he lao ʻa e ʻOtua, ne tauhi e lao. ʻA ia, ko e moʻoni naʻe fai ʻe Paula e tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai, kae kehe mahino ai kiate kitautolu, naʻa mo e siasi naʻe ʻi ai pē mo e kakai pehē. Naʻa mo e muʻaki siasi, naʻe ʻi ai e kakai hangē ko Paula, naʻa nau fai fuakava, pea ko e taimi ko ē naʻa nau fai fuakava ai, naʻa nau tuku honau ʻulu ke loloa, koeʻuhi ke mahino kuo fakamavaheʻi kinautolu, fakatapui kinautolu, pea naʻe toe leva e taimi naʻe ʻosi ʻenau fuakava ko ia. ʻA ia ko e fakamavaheʻi mo e fuakava fakataimi. Naʻa nau ʻosi ʻenau fuakava ko ia, pea kosi leva honau ʻulu. Sai, ko ʻetau fakaʻosi atu pē ʻa Nōmipa, tau fie foki pē kia Nōmipa vahe 6, ko e veesi 18 ki he 20. Fanongo ko e lau eni, pea ʻe tele ʻe he Nāsili, ʻa ia ko e Nāsili ko e tangata ʻoku moʻui fakamavaheʻi ki he ʻOtua, pea ʻe tele ʻe he Nāsili, matateni ki he feʻiloakiʻanga, ʻa e lau naʻe hunuki. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ki he louʻulu ko ē naʻe fakaloloa. Pea te ne toʻo hono louʻulu ʻo e Nāsili, ʻo ne tuku ki he afi ʻoku ʻi lalo feilaulau ʻofa. Pea toʻo ʻe he taulaʻeiki ʻa e langa muʻa ʻo e sipi tangata kuo haka, mo e keke taʻelēvani ʻe taha mei he kato, mo ha foʻi mā manifinifi taʻelēvani ʻe taha. Pea te ne hili ki he ongo nima ʻo e Nāsili, hili ʻene tele hono hunuki. Pea ʻe tātākalo ʻaki ia ʻe he taulaʻeiki mo feilaulau tākalo ʻi he ʻao ʻo Sihova. Ko e meʻa ia ʻoku tapu maʻa e taulaʻeiki, fakataha mo e fatafata tākalo, mo e tefitoʻi ʻa e langa hapai, pea hili ʻa e ngofua ke inu uaine ʻe he Nāsili. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Taʻe ke tau vele Nāsili, foʻi lea fakapālangi, ʻomai ʻe Molitoni ʻo ʻAihe. ʻA ia ko e moʻui fakamāvae mo fakamavaheʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ko e lau, ko e louʻulu ko ē naʻe hunuki, sio naʻe fakaloloa e ʻulu, ko e fakaʻilonga ia ʻo e fakamavaheʻi mo e fakatapui ki he ʻOtua. Pea naʻe toʻo leva ʻo tuku ki he afi, ʻa ia naʻe hoko ia ko e feilaulau. Ko e taimi ko ia, ko e fakaʻilonga foki ia, ko e taimi ko ia ʻene fakamavaheʻi ʻene moʻui kia Sihova. Pea ko e hā ko ē naʻe kosi ai, naʻe toʻo ia ʻo ʻai ʻi he feilaulau ʻofa. lalo feilaulau ʻofa, ʻo tutu ia fakataha, ko e feilaulau ʻofa ia kia Sihova. ʻA ia ko e fakaʻilonga ʻululoloa, ko e moʻui fakatapui kia Sihova, fakataimi pē. Kae kehe, ko e ʻuhinga pē ʻoku talanoa ki ai, ko e ʻaho ni, fai noaʻia pē foki he mātuʻa tangata ē, fakaloloa honau ʻulu. Pea ko e pē mo e mātuʻa, ngaahi mātuʻa eni, nau hanga ai ʻo fakahipihipi e ʻulu ʻenau kau leka ki, ko e ʻilo pē ko e hā e ʻuhinga ʻenau ʻai pehē. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ke mahino kiate kitautolu, ko e ʻululoloa ē ʻi he Tohi Tapu, ko e meʻa ngalivale hono fai he mātuʻa tangata. Ko e meʻa ē ʻa e kakai fefine, ʻe fakaʻilongaʻi ai kuo pau ke ʻai ʻufiʻufi ʻa e ʻulu ʻo e kau fefine. Ko ʻenau hanga ia ʻenau haʻu ko ē ki he ʻao ʻo e ʻOtua, he ʻenau ō mai ki he lotu, ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu, koeʻuhi ke nau hanga ʻo fakalāngilangiʻi pē ʻa Kalaisi, ko e ʻulu ia ʻo e tangata mo e fefine ʻi he siasi, pea nau hanga ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua, ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi. ʻA ia ko hotau ʻOtua, ko ia ia ʻoku haʻana e folofola ko ē ʻoku ʻomai ke moʻui ai ʻa e siasi. Kae kehe, pea ʻamanaki lelei pē ʻe hoko eni ko ha tokoni, fakahinohino kitautolu ko e ʻaho ni, kuo tui fio pea ʻoku hanga he māmani ʻa e ʻaho ni ʻo ʻai ke ʻoua ʻe fuʻu kehekehe fau e kakai tangata mo e kakai fefine. Kuo ʻai eni ʻe sote e kakai tangata ʻo ava hifo ʻo aʻu hifo ki hē. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kato ia ʻe sote e kakai tangata, kuo nau ʻai eni ke hangē ko e sote tangata mo fefine pē ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha sote tangata ia mo ha vala fakafefine. ʻAi kātoa pē ke tau tui fio kātoa pē fefine mo tangata. Mahuʻinga kiate kitautolu ia, ʻoku tau tui naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua he kamataʻanga ʻa e tangata mo e fefine. Ke tau kei hanga ʻo fakafaikehekeheʻi ʻi he siasi ʻo e ʻOtua ʻa e tangata mei he fefine. Pea mo e anga pē ʻetau moʻui fakaenatula. Fefine ʻoku loloa hono ʻulu ʻona, ko e tangata kosi hono ʻulu ʻona ke nonou. Naʻa mo ʻenau ō mai ko ē ki he ʻao ʻo e ʻOtua fai ʻetau lotu, ʻoku ʻai ʻe he fefine ʻa e ʻufiʻufi ʻi hono ʻulu, ka ʻoku ʻikai ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu ʻo e tangata. Koeʻuhi ke tau fakahā, tau tuʻu kotoa pē he malumalu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻulu ia ʻo e siasi, ʻulu ia ʻo e tangata mo e fefine ʻo e siasi, pea ko e ʻOtua, ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi, ko ʻene folofola ʻoku fai mei ai ʻetau fakahinohino. Tokoni mai muʻa ʻEiki, ke pehē muʻa ʻa ʻemau tuʻu maʻu he ngaahi moʻoni ʻa e folofola, ke ne fakafaikehekeheʻi tangata mo fefine ʻi he ʻaho ni. ʻO afe ʻa māmani ia ki he ngaahi meʻa taʻefakaenatula. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mou meʻa ā.